LP Thanbang atum methang chedamde pen rong arlo class 8 class 9 kacharli atum aphan pathan areta quality education chokjima toklang hin paprang du nangji pura sorkar tuma hin pen long ria lo kido an LP school along pen danglok high school along ans de me Thanbang hoya phan miss nangji pusi teacher eligibility test pate tet do wek nangji pusi sorkar pen pathik pondo la so teng pen tet ki un ta tuma phan si Thanbang hoi pen pek ponsi a school tin along ta pathan dam la so phi puthot sorkar hin pen puthot diploma in elementary education thi hek pen DLED do wek nangji pura ningkan ko an pen oni lo ki than bom mathan ba tum aphan sidami pachari dun tutor 20 do la pona bang ke sorkar pen sai ke deng pon me sena sai si ke deng pon do bon ta tet pen DLED allo chi otta na than ba tum jongsi school a hem chadam de pen LP school a hem adung ki do inding sil kep ke charli tum aphan chekloi jonalong suri pli photang ka pipen school lo pathan dam polote halabang su school along ki charli dona klim so maratum kwansi tokna hin quality doji ahok bang solam the ke jong ponang kok laki ke dam tang phai kuni ni phai for ni milip along ki do block mission coordinator chokki hala long Thanbang SMC lapen KEC joint secretary Nirupama Timung Piangbong chingki chingwai padu pondo bang so chingwai hu joint secretary Nirupama Timung pi ko pilo kaning je bang solam the arju ba pransina labangke puyano je hoklo pima media long ke klang bangke masapsu teacher atuma bang ahodadak mane lu than the palam bangke langni tum pen report hanglo sia lambangke la single teacher school long ana bangke isi katora ladak la remote area school bina pen hai along ke dam ke wang ma selang ni tum nang che than lo la pen SMC president tum ta than lo si la tum chikloi jon pen atum bange un ana bangke hopta ke thoma an ke la tum ke than than si tami ke dam ke wang ma si la tum bange ni phone ni truck nang kok ti pusipu esam la tum aber nang hirlu pulu tangte la pen hok lo non akimi education system along a new education policy ateng ben pulu tangte teacher tum han training bang pathipik na sila teacher tuma training aphan pulu tangte ni tum bangke apor la puson si ni tum district along la pen block along la puson training padupon titi ponpo la puson si klempon lo sila bangke teacher amithang jungjung si tangkai pipen paklem po lam bangke ke klang lagi ahokali hoklo alang nita loke than pini pulu tangte ningang sampen pini ki pi pajir la bang ka prek lo la pen la puson si ni tum system do je community support pen la puson teacher haladak pek pon long teacher ki pek pon bangali support dun je pan hoda dak smartum bhan la enrollment high u pulu tangte la puson ki engage pon do se la bange community to methang school grant pen la puson si pipo la pen rong sortum pu chirung pen pipo la puson school ta dopik sila bangke keno na thupen langpon nangne la ke nili tum setame hinunilo athela bang community tum isi initiative lo je osmartum han an so se pathek nangpo ako hoglam lo ani sile teacher avidet lo pulu tangte osmartum bangke school bang vedet po akula school ke bang vita ani si khuti lo pulu tangte akyong dong ani tamila tum kaselat do kok po lasi alang ki pu ateng pen LP Thanbang atum lo than the wa lama bangki ahok kali pusi ki jumnai sidame chekloi jonalong hi thi rui thoman ke lo than dam dam sita Thanbang inut vet ajok e phong arum ki bang lo te puthot ka chidam chuji aphana bang ke ni phoa nang kok titi pusi than pon lapenan parta jongsi community support do plote rongar lo inut bak aphan lo ki pathan dun ji aphan engage pathik pon sitame chokpota joint secretary timung pi pen ningje pon thu bona jongsi chekloi jonang bong hi thi rui thomansi lo thanam chotpolote bang song bong holiday lapen phomkuru arni ni thomdo lapen Thanbang kedam de hi thi ruyan parta Thanbang atoma phan seke pado pik polote seke ke do ni ko anma la anabang ke school hema bangke school hem kang hap check penan parta thang ta lebedo la so teng pen langdam polote Thanbang atum loge thanda ma bangke chekloi jonalong ni grip phonsi dopo la pen Thanbang inut vet I school a hemalong Thanbang jongsi SMC la pen rada tum mate community support do polote Thanbang aphan pacharab dunta hinuni palam thesidami chok polote tet DELED a Thanbang kopia phan lo kinanji jongsi Thanbang atum aphan kavia tum rong arlo indeng kepen HS kacharli atum aphan ta chok polote school along arni wang Thanbang pado ver pen quality education ke wanje aphan bang ke school pen kate bok het atum phande ke ise hin pen Thanbang hoy pek pon sita hinuni jongs school te bok terai atum aphan jasmet indeng kep crazy kacharli LP school along lo pathan don ta chok polote tet DLED
ki hun tang atum nang ji pu pen a jok kopia thesi ke che ke bia so phan la pen school pen kilometer thom kep pli ana ka hilwa Thanbang atum phan halabang so school along pathan dam nang hela Azad le pudam sita me karbiang long along Thanbang atum methang school a hemalong lo thandam de po rong arlo inding sir kep kacharli atum phan tangka ki pipen lo ki pathan dam a phai dok pigla la sojok LP school along inding hini ki thoma men ka chitok thek chot kalisi ABC me kanta ki tok thek the aklim so mar dok pigla athe kang hu atum ke ne chong hudet puke kuman tu neta chithan hai helo lasike is education ya research tok bi la pen ke ECCM tuliram long hang chelang dun pamme me political biang long tok lang hin paprang du non edet chi news report KTV news